Per il cittadino non c'è grosso Non è mio Non c'è diretto Non c'è niente Non c'è niente Non c'è niente Adesso c'è un calcio E' andato a fare il calcio Se hai messo i guanti Fai un filmato Diretto Calcio ginocchio Adesso c'è un calcio Uno, due Gamba Gaggio gamba Destro gamba Gaggio ginocchio Uno, due Ginocchio Esci Gamba Diretto Gamba Due E gamba Diretti gamba Uno, due Gaggio gamba Uguale Due Gaggio ginocchio Ginocchio Destro Due gamba Non, non Due Due